Mientras no se suelten, con la Rinogual de 10 litros que yo usaba se me soltó. Estuve 20 kilómetros yendo con ella colgando. Continuamos la ruta. Os había dicho que éramos 5, luego 6 y finalmente somos 7. Que no sé contar, soy más de letras. Y de los 7, 4 vamos a la Traspi y a Kevin, que lo estoy intentando engañar. A ver si se anima. Pues ya nos queda bien poco para la Transpirenaica. Cosa que ya estamos 20 o por ahí creo, o sea que nos queda un mes y medio o así. Pues como os decía, falta un mes y medio solo. De hecho, esta semana hemos quedado ahí en Cunit para hacer una reunión y empezar a hablar ya de cositas que nos afecten a todo, como quién lleva las herramientas, les voy a enseñar la ruta que vamos a hacer, si cogemos o no alojamiento o vamos a la aventura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pues no sé, esta serie de cosas que se hablan para que estemos todos de acuerdo y tengamos claro lo que vamos a hacer. Voy loco, tengo unas ganas. Claro, vosotros no lo sabéis, pero yo después de 18 años haciendo enduro, los dos últimos, bueno, en 2022 mi cabeza estaba en el trail, no estaba en el enduro. Y ya desde entonces soñaba con hacer la Transpirenaica el día que tuviera la moto de trail. La hubiera hecho el primer día, pero claro, no se puede hacer cuando uno quiere. Pues hoy Iván, que es el chico nuevo que se ha apuntado con nosotros, creo que es que quiere probar esto de los road, aunque tiene más pinta que se va a decantar por el enduro. Ha encontrado un buen grupo también para probarlo y aprender. Ahora pillaremos varios charquitos, creo yo. Tengo miedo. Es que ya lo dije en el capítulo anterior, muy mal los tiramisú en barro, en arcilla. Bueno, que neumáticos van bien, ¿no? En arcilla. Pero es que, vamos, me pegué a susto la semana pasada, las salvé todas, pero porque soy un piloto experimentado, chacho. Un profesional como yo. Uy, ¿ves el barro este? Eso es morirse. Me duele la espalda. ¿Por qué me duele la espalda? La zona de charcos. Mucho tope delante. Se lo diré al chico de la cova del hormigo. Bueno, ya estamos llegando al restaurante. 2 kilómetros, decidimos ir por el asfalto, que tenemos algo más de prisa. Hemos llegado. Mirad qué preciosidad. The white knuckles holding on it tight, keeping your feelings bottled up inside, heading for a collision in the night. Breathe out, look at the colors, colors, colors. Pues aquí tenéis Bueno chicos, pues ya hemos almorzado ahí en Masplá, ya lo habéis visto, a vista de dron, un sitio muy recomendable. Si venís de mi parte, os van a cuidar muy bien. Preguntar por María. María, mi compañía, puto BS. Y comenzamos la ruta de vuelta. Yo sé volver también por 40.000 sitios, pero le he puesto a Losman que nos lleve él a ver qué hace. Aquí seguro que no me enseña nada nuevo, pero bueno, así es más entretenido y dejarnos llevar. Hola. 6. Vamos por la pista. Sí. Hasta luego.
¿Habéis visto el castillo? Qué chulo. En realidad fue un pueblo, es un pueblo abandonado. Hola. Este es el sitio habitual de los forestales. En 18 años y pico que llevo ya haciendo off-road, solo me han multado 2 veces. Una hace 15 años, ahí, porque sube un sendero que no habéis visto, pero sube un sendero que está protegido. Y ahora me acaban de multar hace poco, que ya os contaré algún día por qué. A los que sois creadores de contenido, a los que subís vídeos a YouTube, solo os recomendaré que vigiléis las matrículas. Bueno, pues cerca del Arbós, cerca de casa, por aquí pasamos la semana pasada, esto ya lo conocéis, así que no creo que quede mucho más por enseñaros. Espero que os haya gustado el vídeo, nos ha servido un poquito de entreno, 100 kilómetros, poquísimo, comparado con las etapas de cada día de la Traspi, pero bueno, la cuestión es no bajarse de la moto e ir haciendo. Al final es como si hiciéramos esta ruta por la mañana y otra tirada igual por la tarde, más o menos, y aquí hemos parado a almorzar, que cuando vayamos a la Traspi saldremos almorzados del hotel, de cada hotel. Sí, yo creo que las haremos sin problemas, nosotros llevamos buen ritmo. Una vez metido en faena, luego cuando estemos allí también sé que mancos no somos y iremos más o menos rapidito. Y bueno, las etapas de 2 días que hay grandes, de una de 260 creo y otra de 290, pues bueno, pues llegaremos cansados a casa y ya está. A casa no, al hotel. Así que nada, chicos, nos quedan, si saliéramos cada domingo, unos 6-7 entrenamientos todavía. Si te ha gustado el vídeo, ya sabes, danos un gran like. Si no te ha gustado, pues no pasa nada, intentaremos hacer mejor la próxima vez. Y suscríbete al canal si no lo has hecho ya, activa la campanita, compártelo con tu cuñado, con tu suegro, con tu primo, con tu tío, con tu gente. Y ya sabes, cada domingo a las 8 un capitulito nuevo. A disfrutarlo, que tengáis muy buena semana y nos vemos en el siguiente episodio. Let's go, let's go, let's go.